Dagiti kang runa na damag ita a Huwebes. Kanayunan na tulong ka dagiti manalon na apektaran iti bagyo kan habagat iti Benguet at adalan ti probinsyal a gobyerno. Epekto dagiti limabas a bagyo kan ti habagat iti Baguio City. Amwen iti live interview ken CDRRMO Engineer Charles Carame. Kalsada iti Banghod Aklan Tublay Benguet temporaryo a nailukat kadagiti motorista. Trabaho ken training nailukat kadagiti umili iti Mountain Province babaen iti World Cafe of Opportunities. Bundag dagiti umili a kontra iti Minas iti Cebu Nueva Vizcaya. Ilawlawag ni Attorney Fidel Ramos live. Ken panagkalap iti maysa a barangay sa J. La Paz Abra, rilambakan dagiti umili. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At yung nagitikang runan kan nababara damag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runa na damag at adalan ti gobyerno probinsyal ti Benguet ti kanayunan at tulong maipaay kadagiti apektado a manalon ken dumapay a sektor gapo iti bagyo ken habagat. Mauuray mo ti damage assessment and needs analysis sakbay ti panakitikdara ti state of calamity ti intero a probinsya. Ti Jessel Kate Lapisar para iti kanayunan a detalye. Manarimaan ti monitoring ti gobyerno probinsyal ti Benguet kadagiti danyos ng intunda dagiti bagyo kan habagat, pakairamanan ti danyos iti agrikultura. Sigun ni Vice Governor Mary Rose Fong Juan Quepes, agtultuloy ti panangipaay ti ayuda kadagiti manalon kan panagsagana kadagiti addang tapno mapalawa pa iti tulong kadakwada. Mabambantayan matlaang ti presyo kan supply ti highland vegetables bayat a matututukan ti posible a tulong kadagiti manalon an napukawan iti apit. Iti may nga ipopropose, ngay tuloy-tuloy lata iti pagtulong iti farmers. Actually, awan pa iti may nga bulan, nga kahit itid tayo, iti fuel assistance crisis iti naduma-duma nga farmers tayo, ito'y 13 nga munisipyo. Adamot lang iti tulong tayo nga madama nga nakabinbin niya as an ordinance kuma, nga numabalin ket tulungan tayo dagitoy dagiti ngay pang kaslang added value iti natnateng tayo. Mapagsagsaganaan matlaeng ti nakaideklara ti state of calamity iti probinsya gapo kadagiti danyos ng intunda dagiti bagyo ken habagat. Sigun iti Benguet PLGU, iyururay dalaengen ti damage assessment ken needs analysis sakbay a maideklara daytoy. Panggapda a mapapartak ti nakaipaay ti tulong kadagiti apektado a residente. Siguro numalpas to DI assessment, kitan tayo di recovery plan nga aramidan tayo tapno maging long-term ti planning tayo. Haan lang nga di tatang typhoon, tapno ustumot at ipapanan di nabati nga di 5%, from the 5%, di 30% nga quick refund fund niya, reserve fund. Nga no once nga na-declare ti state of calamity, mabalin nga mausar. Kabayatan na sumagmamano a lugar iti Benguet ti nakapasar iti panaglayos ken landslide kadagiti kalsada gapo iti agtultuloy a panagtudo. Malaksid kadagiti manalon, matutukan dagiti pamilya a nadadaelan ti pagtaengan ken napukawan ti pagbiagan. Kastamot dagiti komunidad a naapektaran ti nakadadael dagiti kalsada. Agtultuloy ti koordinasyon dagiti LGU ken disaster response offices para iti nakailista dagiti danyos ken kasapulan ti tunggal ili. No maaprobaran ti state of calamity, manamnama a mapapartak ti panagaramat ti pondo para iti relief, rehabilitation ken recovery. Mapalpalagipan met dagiti umili nga agtalinaed a nakaalerto ng runa kadagiti lugar a napaggad iti panaglayos ken panagregaay ti daga. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.
Iti dayto agundaway makadwa tayo ni Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Office Department Head Engineer Charles Carame tapno mangipaay iti update iti kasasaad ti syudad iti epekto ti habagat. Nay magamalam sir ni Alasung Duan daytoy. Kumusta ti ikaw dyan ang monitoring ti opisina tayo iti epekto dagiti bagyo ken habagat iti syudad ti Baguio? Yes, timbag nga malum Ma'am Ala. As of this time, adati 292 families tayong affected and composing of 1,270 individuals. Total nga dagi incidentes tayo nga naala 193 nga incidences. Tikaduan ditoy dagitoy natumba nga kay kayo around 87 and dagitoy patches of landslide around 56 and then affected tayong lifeline mostly kat dito electricity 20 isuna. Diay apo. Sir, manumot sir, dagiti damage structures, buildings, houses, kan dumapay nga infrastruktura? Well, total of 57 nya. 8 totally nga damage as in na wash out and adati 49 nga partially damaged. So DJT reported kanya tayo from different barangays. Ma'am Ala. Sir, manumot tinilista casualties kan injured gapumoten iti kalamidad ang napasaran tayo? Well, if we're talking about on disaster management gamin, we include a total of 13 casualties nya. Sa nga puloy jay is the fatalities, talo ti injured. Isuda dagitoy itoy adtoy gisad surong, isuda di jay pamilya nga napukaw. Ma'am Ala. Sir, adda dagiti na dagapat mo nga pamilya nga apektado nga mano dagiti pamilya nga agtaltalinad pa ilaang sir kadagiti evacuation site ken kadagiti kabagyanda. As of idi Rabi, daytoy 292 families nya isu dati naka-evacuate. But dagijay 47 nga families isu dati adajay barangays. So kaduan adada amin ijay anti relatives da Ma'am Ala. Okay sir, maudi adamag at may end. Anya ti tulong nga impaay ken ipapaaypay ti lokal a gobyerno ti syudad kadagiti napektaran gapod ditoy kalamidad uweno kalamidad. Yes, Ma'am Ala, no? Adati itad ti social welfare tayo nga assistance para dagitoy totally damaged and partially damaged nga families. Also, adatoy evacuation centers, tuloy-tuloy titulong tayo. Magapo iti in fact adapay ti from national nga DSWD tuloy-tuloy ti food packs, hygiene packs and then continuous met dagitoy kayat nga donar. At total right now dagitoy donations tayo is more than 2 million. So as of this writing adati more than 2 million nga ganad dagitoy na ala tayon nga donations from different organizations. Nainbag nga malam sir ni Jorton Campana daytoy. Sir, makikita tayo nga ada kayo dita mismo site iti insidente dita gisad surong. Anya itat status daytoy ipatpatungpal tayo nga clearing operation kaano ti target nga malinisan dita lugar sir. Yes, good afternoon Sir Jordan, no. Eksakto, ada kami ditoy ground zero mga makuna toy gisad surong. This is our third day nga clearing operations. DJ initial objective tayo is to clear up dito road and naala tayo mat. I-clear up tayo tano makadalan tilugan. Ta apparently dito ground zero tayo isuti pagweltaan tiluglugan. So with this objective na clear tayo mat kaya mo tan ngagwelta dito lugan. Another objective is i-clear tayo dito kawayan. Kat apparently adati may nga portion nga hantay pa nga na aramid ngam dagitoy critical areas we sectorize it sector 1, 2 and 3 nalinisan tayo met. So as of this now pag inanaan tayo pa dagitoy responde tayo nya last day tayo for this week and then we'll resume again dagitoy nabati pa nga na aramid din tayo man by Monday next week. Sir, kalpasan nga ro DJ tragic nga insidente dita area, adapay ka diti posibilidad na nga ma-rehabilitate dita lugar considering it's affecting wide community sir dita area. Well, as of initial meeting tayo with the MGB and our city planning and the CBAW,
this is actually area nga non-buildable zone suna niya because of the steep terrain na declare isu na nga highly susceptible to landslide. Kat DJ nga rod daksang dasat na experience tayo with this past niya. Isu nga DJ dagitoy talo nga balay. Definitely they will no longer be allowed nga agsubli. And then on the other peripheries, ito adjacent nga balbalay, evaluaton tayo together with our MGB, the city planning, and the SIBAW, no inya ti kamayatan nga solution, no i-allow tayo pa iba isudang agsubli, or otherwise haandan nga maalaw. Sir, naibagayo dita no build zone nga rekomendasyon dagiti eksperto kan government agencies. Sir, mano nga balay ti naimbentaryo yung apektado kan adda kaditi aramidan ti LGU kadagiti na-identify yon nga pamilya nga saan nga mabalin nga agsubli dita lugar, sir? Apart from the talo niya, Sir Jordan, dati around 10 or 11 houses pa, nga additional houses, nga hantayo pa nga inalaw nga agsubli. Pending the thorough investigation and evaluation, dagitoy daduma nga agencies concerned. Right, sir. Aganad ka rita nga lugar, kan maudilaangan nga mensahayo kadagiti residente iti syudad, nga adapay lang dito mapaspasaran tayo nga epekto ti habagat, kan adapay ti agpangpangta nga baro nga bagyo, sir. Go ahead po. Yes, Bombo Jordan, ya. Ma'am Ala, dagito yung taga-pakinig tayo, taga-buy-buya tayo. Ito'y Baguio City, gamin kat very peculiar niya. Haan nga gapos na nalpasan ti Tudo. Kastoy, nagsardang ti Tudo, kat ibaga tayo nga safe. Ito'y syudad ti Baguio de, tuloy-tuloy nga pa nagtutudo. Ag-observar tayo pa up to 5 days or even 1 week. Gamin no nasaturated jay daga, adapay lang tendency na nga giveaway. Kat ag-cause na ti landslide or soil erosion. So, ti-advise tayo dagito residentes, always be alert. Kitaan tayo po, apo, di aglawlaw, tibalbalay tayo, no adati paggad, kat may mayat nga umalis tayo. Yeah? And any emergencies, just call 911 po. Pagyamanan, Engineer Karami iti oras nga impayo iti PTV Cordillera, sir. Alright, thank you very much and keep safe everyone. Kanayunan pa'y damag may maysa ti pamalawag dagiti umili ijay Kasibun, Nueva Vizcaya kontra iti Minas kontra iti Pulisya. Kalpasara na kamag ti talo nga individual a maatap nang lapod iti pan naka-deliver ti krudo ti Barangay Pao. Impeteng da pribado ti lote isut gapuna a mabalinda alapdan ti isasarak dagiti kagawaan ti Minas. Ada update ni Dayan Monica Tukay. Nabaralata ti isyo ti Minas iti Kasibun, Nueva Vizcaya. Ada dagiti pabor, adamat dagiti mangkon kontra. Idi kalman, nakamag ti talo nga individual gapo iti maatapapan ng labpadda, iti panakisirak ti krudo a maaramat kuma, iti road opening ken clearing iti Kabibian Pao, nga agturong iti sinabing Kasibo. Nupay kasta, nakapagpiansa dagiti talo nga individual kalpasan a pinatgan ti korte. Sumangsango da iti kaso a grave coercion ken resistance and disobedience to persons in authority nga impila ti Kasibo Municipal Police Station. Yung kinagpaisuanan na, nga dagita ti mga barbarik data kudo, siya kanyang umilit ti Pao. O, yun pala. Tapos, kumanawak kumaidjay, ay tako na nihip yun. Lukas tagarod, lukas tagarod, sige, aramidin yung ti trabaho nga po pulis, kunada. Tata, go, kunana. Sino tinangiba ba? Ni Kwahe, pero nga Kwa. Kaya, di kumanawak ko mga kastalit, tiniliwdak mitin. Inlawlawag ti maysa nga abogado amang supsuporta kadagiti umili ti lintag, signan iti panagbarikada iti maysa a pribado alote. Iti live video ni Attorney Edgardo Balgos, daytoy iti pamalawag na. Yung decision ng Supreme Court, ang kalsada, pag private yan, kung hindi pa yan na i-donate, hindi pa yan na bibili, hindi pa yan na expropriate, kahit na ginagamit na yan publicly, private property pa rin yan. Pwedeng harangan yan. So, kung ano man yung hinarangan nila ron, sir, pan yun, private property. So, yung may-ari niyan, yung si Piit na isa sa mga nahuli, siya ang may-ari niyan eh. So, pwede niyang pigilan kung sino ang gustong pumasok o hindi. Iti press
press release ti Nueva Vizcaya Provincial Police Office, kinumpirmada ti panakakamag ti talo nga individual. Sigun iti pulisya, agi-deliver kumati may sa atrak ang nakakarga iti 7 a barrel ti diesel iti barangay Pao. Ngam, hinarang dagiti agbarbarkada iti kalsada apasat ti barangay Pakit. Nagturong adagos dagiti pulis iti nasao a lugar. Kalpasan anay pakaamo kadakwada ti insidente. Nakipatang dagiti pulis iti nasaya at awagas kadagiti umili tapno palubusan da kumati panagdalyasat ti truck. Ngem, imbalangan dati kawayan ken daduma a banag iti kalsada. Dita akin ang magda ti talo nga individual. Ang maatap anang lapad iti panakadalyasat ti krudo. Dimalan iti umno a proseso ti panakakamag dagiti individual. Impatang ti NVPPO ares respetuanda ti karbangan dagiti umili iti naurnos a panagtitipon para iti maysa nga advokasya. Ngem nasken a may patungpal daytoy nga umno ken may tunos iti lintag. Ti panakakamag dagiti individual ket maysa a wagas tapno maprotektahan ti naanayas a panakay-deliver ti serbisyo ti gobyerno a pagnumeran dagiti umili iti kabangibang a barangay. Impanamnama ti pulisya nga ipatungpal da ti lintag a patas at daan respeto iti karbangan dagiti umili ken panangipatag iti human rights. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Kabayatan na maibalbalakad kadagiti small-scale mining operators iti Cordillera, wenno Cordillera, ti panang suspindir da iti operasyon laga po iti mapaspasaran, ken agtultuloy a panagtudtudo nga ituntunda ti habagat, papapigsaan ti bagyo an Neneng. Baban iti daytoy mapasigurado ti kinatalged dagiti mangmangged ken residente iti mining areas. Naiparamnamamet ti para kay subli ti operasyon da iti kanito sumaya at ti kasasaad ti panawen. May balbalakadan, no mabalbalakadan damat laeng dagiti large-scale mining companies, industrial sand and gravel, ken mineral processing plant permittees iti riyon nga agridam. Naibilin ti panagsagana da para iti activation dagiti command post ken emergency response teams para iti monitoring dagiti critical nga struktura ken pasilidad iti masakupan da. Naibilin matlangan ti panang suspindir da iti operasyon na tapno mapatalged dagiti trabador ken maliklikan iti danyos nga itunda ti tudo iti operasyon da. Nakalukatan ti Governor Bado Dangwa National Road iti paset ti Bangho Daklan Tublay ita nga aldaw para kadagiti amin na klase ti lugan a dumalyasa. Sigon iti lokal na gobyerno mailukat ti kalsada manipod alas 5 ti agsapa agingga alas 8 ti rabii ken may recap kadagitoy matlaang nga oras no napigsa ti tudo tapno maliklikan ti aksidente. Nailukat ti kalsada kalpasan ti manung aldaw clearing operations. Wagas met daytoy tapno maipaayan dagiti manlalon, residente ken daduma a motorista a makadalyasat iti ababa nga oras ti biyahe. Tapno maipasigurado ti kinatalged dagiti motorista at dadagiti na ituding nga agbantay iti lugar. Hindi pwedeng sabay-sabay ang paakyat or pababa. They will pass one at a time. May pulis po tayong nakaman dito kasama ang barangay officials ng Daklan, Tublay, Benguet. And of course, with the LGU of Tublay, andito po ang mayor natin dito. And kasama po yung BFP natin sa pagman dito kasi kailangan po talaga ang spotter, no? Hindi pwedeng may nagpapago yung pulis natin na walang spotter. Kailan umadadayon ti bagyo Neneng iti Pilipinas nga agturong ijay Taiwan. Kabayatan na naulap at angatang napakuyugan iti paragtudo ti mapasaran iti lokalidad gapu iti southwest monsoon wenno habagat. Kanayunan nga update iti sasaaden ti panawen ipaay ni weather specialist Kathleen Labangco ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 20, 2026. Kaninang alas 3 ng umaga, ang sentro ng Bagyong Neneng ay huling namataan sa 390 km, hilaga ng Itbay at Batanes na may minimintinang lakas na 45 km per hour, malapit sa gitna at may buksong umaabot sa 55 km per hour. Ito ay kumikilo sa direksyong kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 km per hour, southwest monsoon ang nakakaapekto sa Luzon.
Samantala, narito naman ang ulat panahon ngayong araw. Ang Ilocos Region, Batanes, Zambales at Bataan ay makakaranas ng paminsan-minsang pagulan dulot ng southwest monsoon. Ang Metro Manila, Cordillera Administrative Region, ang nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, ang nalalabing bahagi ng Central Luzon, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at Palawan ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagkulog, pagkidlat, dulot ng southwest monsoon. Ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pagulan, pagkulog, pagkidlat, dulot ng localized thunderstorms. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog, pagkidlat, dulot ng southwest monsoon. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog hanggang timog kanluran ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtaya ng agawat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 34 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:19 ng hapon at sisikat bukas 5:43 ng umaga. Ito ang ulat panahon mula dito sa Baguio Station. Magandang hapon po. Pagyamanan iti dayta nga update, weather specialist Katlin Labangco, manipod pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayon nga updated iti sasaadan ti panawon ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon ang nakasagana. Kakailian, may naigpay lang iti issue ti panagminas ijay Kasibo, Nueva Vizcaya. Makadwa tayo iti linya iti telepono ni Attorney Fidel Ramos, ti legal counsel dagiti residente iti nasa lugar amang kontra iti plano a panagminas ti maysang dakkel manen nga kumpanya iti nasa nga ili. Naimbag nga malam sir ni Jorton Campana Raytoy, ngam umuna sir, kaya tayo nga maamuan nga adagaya man ti may isang plano nga panagminas dita lugaryo. Mabalin ka di nga ikanda kami iti background no apay nga daytoy kat tubtub nga rin dagiti residente dita Kasibu sir. Okay, wala po. In the first place, ikumit nga nagan ko apo Fidel G. Santos, Hanya Ramos. Hello. Hello, sir. Kayo na. Naimbag nga malam, Attorney Santos. Antay sublian iti linya ni Attorney Santos kalpasan dagitoy apalagip. Padaanan! Trabaho kan training na ilukat kadagiti umili iti Mountain Province babaan iti World Cafe of Opportunities. Kan banag dagiti umili a kontra iti Minas iti Kasibu, Nueva Vizcaya. Ilawlawag ni Attorney Fidel Ramos. Live! Dagita kanda dumapay adama kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, nais mo bang mapabilang sa mga kapulisang naglilingkod sa mamamayan ng Cordillera? Alamin sa aming talakayan ang tungkol sa recruitment process para rito. Sa ibang usapin, ano kaya ang aksyon ng pulisya para sa dumaraming bilang ng mga krimen na kinasasangkutan ng mga kabataan? Bukod dyan, matunog na usapin hinggil sa illegal gambling dens. Paano kaya nila tinututukan? Huwag palampasin ang aming talakayan tungkol sa pagpuksa ng mga krimen sa rehiyon. Police Regional Office, Cordillera. Sa issue at serbisyo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV.
narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita. 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. HealthWatch, mga paalalang pangkalusugan laban sa HIV. Ayon sa mga datos, mababa ang kaalaman, tamang kaalaman tungkol sa HIV. Meron na tayong average na 57 cases per day. Merong mga types ng HIV. HIV type 1, type 2. Type 1, ito yung kadalasang kadahilanan ng pandemya sa buong mundo. Ang tawag natin sa mga taong may HIV, to make it politically correct, tinatawag po natin silang people living with HIV. Ang HIV ay isang virus. Ang AIDS naman o yung acquired immune deficiency syndrome ay isang kondisyon. Yung isang PLHIV, mahina na yung kanyang immune system o yung kanyang resistensya. Yun yung pinakahuling yugto. Pagdating sa gamot, meron na natawag tayong antiretrovirals. Nagpaplano ang Department of Health na actually nag-procure na, bumili na ng mga test kit. At kasama rito yung tinatawag na self-test kit. Marami kasi sa mga Pinoy nahihiyang magpunta sa mga facilities. Libre ang mga gamot, libre ang testing, confidential po ang mga testing at ang resulta nito. Ayon sa batas, kayo ay protektado at pwede pong makulong ang tao, lalo na kung health worker yan, na magdi-divulge ng HIV status. Siguraduhin natin na araw-araw iniinom natin ng mga gamot, maging responsable rin tayo sa pagpapacheck up, na sa ganun ay ma-attain natin yung estado kung saan ang viral load ay mababa na halos undetectable na. Ibig sabihin, hindi na rin po kayo nakakahawa. Undetectable is equal to untransmittable. Kailangan po kasi bawat isa sa atin ay alam ang tamang kaalaman tungkol sa HIV. Dahil sa mababang kaalaman, dito nag-uugat yung mga tinatawag nating stigma. Yung stigma na to ang nagiging dahilan para hindi magpa-test yung mga tao na may HIV hanggang sa kumalat din ng virus at sila ay magkasakit na lang tuluyan. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Kakailyan itang agundaway intay sublian iti linya ni Attorney Fidel Santos, ti legal counsel dagiti residente iti Cebu, Nueva Vizcaya, may negord iti kontrobersyal nga napasamak iti nasao nga ili. Sir, nainbag nga malam dispensar iti kamalinganagan itay. Mabalin ka di nga ilalawag yu Attorney Santos daytoy background no apay nga naingat nga tubtub nga rin dagiti umili ti Minas dita Cebu, Nueva Vizcaya, sir. Wala po. Sir, dito'y North Luzon Mineral Resources Corporation. Kaya nakaala iti exploration permit na iti June 25, 2025 manipod iti Mines and Geosciences Bureau iti Department of Environment and Natural Resources. Ket kabuklan nga saklaw na dito permit area na ket nasurok nga 4,000 hectares nga kuna ti North Luzon ti saklaw na dito barangay Pao ken barangay Kapidugen pareho nga nakapauneg iti munisipyo iti Cebu. Ngem ko na ti DNR, nangiruswat ni ti DNR iti field-based investigation or assessment, rumrumor nga aside from barangays Pao ken Kapidugen, ada pwede iti inem nga kabangibang nga barangay nga na-encroach dito yan ti permit area na so rumrumor nga dito kabuklan nga area nga 4,000 plus hectares adda iti uneg iti walo nga barangay iti barangay Cebu. Although ti talaga nga punteryada dayjay sentro wano dayjay location iti drilling site daket aditoy barangay Pao ket iti January this year nagrugin dayjay drilling operations dan ket nakalpas dan santi di mga drilling holes dito amo naman iti target da base GMT exploration work program dangem manipod iti May 8
2026 nagrugin nga agbarikada dagiti umili hadlang nga may nga barikada dayta diti barangay Paket ken kadagiti kabangiba nga barangay tapno malapdan dagiti panagsirek iti equipment ken fuel iti North Luzon Mineral Resources Corporation. So kasta ti sitwasyon dita dagiti umili talaga nga nalawag iti posisyon dagiti umili handa nga pumayag nga mangiruswat exploration activities tati amuda dita. The moment nga nalpas dito exploration da baka umabot iti extraction mas na pigpiget ti mapasamak tamo sir dito Kasibu ket citrus capital of the Philippines dito yan dito Kasibu ket dita lugar nga data talaga nga ginger capital pa ita kasta iti produkto dita ket madida kayat nga mapirdi dagiti pangkabiyagan dano agtuloy di exploration ken extraction later on iti North Luzon Mineral Resources Corporation. At Attorney Santos, nadakamat mo garudon dito panagbarikada iti lugar. Anya ka ti pudno nga napasamak idikalman no apay nga adda ti talo nga na pusasan na aresto nga residente nga agbambantay iti barikada pauneg dita barangay dita Kasibu, sir. One sir. Nang rugi data po DJ dati iti barangay opisyales iti barangay Pao. Dagiti opisyales dita pro mining dagamin dagiti Adda iti impasada nga barangay resolution nga dumawdawat da iti fuel wenno crudo manipod iti provincial government iti Nueva Vizcaya ken iti municipal government iti Ili iti Kasibo ket nakaala da iti crudo no. So tata idi August 18 addan iti negotiation between dagitoy opisyalis ti barangay Pao ken dagiti leaders tayo nga agbarbarikada dita nga haan nga pumayag dagiti kakabsat nga agbarbarikada nga isirek data fuel no data fuel ket usarin met diayam iti equipment ti North Luzon kasi diti rumwar nga damag daydi fuel nga nasulisit ti barangay Pao usarin ti equipment iti North Luzon para iti road widening di barangay Pao. Dayta gamin iti nadamag dagiti umili so nga handa kayat nga palusuten dayjay fuel. So dikalman August 20 alas 7 iti bigat nagsubli iserekdan dayjay ti damag mi pito nga drum nga crudo although diyan titungtungan talaga 5 lang kaya lang 7 yung ipinapasok kahapon. Ket madi kayat nga pastriken dagiti umili gamin ti ipilit dagiti opisyalis ti barangay Pao dayta ti mangusar dayta nga fuel kat daytoy equipment bakko wono anya man yung equipment na kukuha iti North Luzon kaya nila pinipigilan kahapon. There was a negotiation nga pumayag met dagiti tattao nga barbarikada nga isirek dayta fuel no lakit di iti mangusar dayta nga fuel kit equipment iti gobyerno haan nga equipment iti North Luzon. So kabayatan niya madama iti negotiation di kalman bigla na lang pinaghuhuli inguyo dalatan dagiti leaders tayo dagiti talo nga leaders tayo dagiti kapulisan iso nga nagkaroon iti tension iti kalman medyo nagiginuyod da dijay aging na tiniliw iti pulis isuda kinaswanda iti grave coercion ken resistance and disobedience. So dayjay iti background na apo dayjay napasamak di kalman. Ni magambalam Sir Santos, Attorney Santos, anya ti makunayo iti pananglapod dagiti residente iti government services iti nasuwa kalsada ken anya ti legal basis kadi daytoy attorney. Okay. In the first place po wala pong free flow po yung traffic diyan. Haan mo't nga pigpigilan dagiti umili nga barikada. Dagiti siya sino man nga lumabas di talugan wano tao kasi yan yung papasok papuntang Pao wala pong pagpipigil diyan hindi pinipigilan ng mga nagbabarikada yan itilaplap ko dandalang dahil pa nagsirek iti fuel ni North Luzon gamin data nga fuel usarin da kadagiti drilling machines da tapno exploration activities da ket dagiti tattao handa kayat nga matuloy dito exploration activities da ket dito basic and fundamental rights da because ancestral land dito po they have their rights to their ancestral land iso nga pigpigilan da nga sumrek data fuel taplohan nga agtuloy data operation exploration activities da ket digitiket na inkalintigan iti
barikada can consider public assembly and they have the right to publicly assemble. Ada ti karbengad dangag sarita, ada karbengad dangag sao, ada karbengad dangag barikada, ada ti karbengad da nga ibaga dagiti kayat daw no grievances against the government. So yan ay exercise of a basic and fundamental right. So karapatan nila hong magbarikada yan dahil ayaw nga nilang minahin yung kanilang lugar. Attorney Santos, anya mati mensayo iti pulisya, iti rumbang maaramid kabihatan nga agtaltalin dagiti resident iti site nakaipasdekan ti barikada. Bueno po, siyempre ganito po, as a lawyer, alam natin na ang mandato ng pulis is for the maintenance of peace and order. But not at the expense of the people's basic and fundamental rights. The human rights dapat hindi rin nilalabag yan. Karapatan o mandato ng pulis na ipatupad ang peace and order sa lugar. Pero hindi rin naman pwedeng habang ipinapatupad yung mandato nila, nalalabag naman yung karapatan ng aming mga atlete. Halimbawa kahapon, yung tatlong inaresto dyan sa position ng abogado, awamit iti aramidin da nga krimen. Bakit sila inaresto without a warrant? Isa yon. Ang paglabag nila dyan, hindi binasahan ng Miranda rights Basic and elementary sa isang arresting officer na kapag inaresto mo yung tao in flagrante, meaning the person was arrested allegedly because he was committing a crime, babasahan mo ng kanyang Miranda rights. Sa kaso ng tatlo, hindi binasahan ng Miranda rights, tapos wala namang legal na batayan para arestuhin sila. So, ganun ho yung aming paninindigan pagdating sa nangyari kahapon. Pagyamanan, Attorney Fidel Santos, iti oras nga impaayo dito'y PTV Cordillera. Kabihatan na trabaho training kanda dumapay a serbisyo inya sa dagti TESDA, kadag iti umili ti Mountain Province baban iti World Cafe of Opportunities wenno WACO. Daytoy, ti report. Employers iti lokal kan abroad, agraman dagiti training institutions, nagtitipon para iti World Cafe of Opportunities, iti Governor Leonard G. Mayan Sports Center iti poblasyon Bontoc Mountain Province. Programa nga inorganisa kan indalwan iti TESDA Mountain Province. Dito ikat may nga one-stop shop. Yeah, one-stop shop for our dagiti graduates iti TESDA, graduate iti TVET, dagiti job seekers tayo, ken dagiti dadumapay nga kakailian tayo nga agbirbirok iti employment, training, assessment, ken daduma-dumapay nga livelihood opportunities. Aktibidad anang ipaimot iti adu nga oportunidad kadag iti umili ti Mountain Province, anag numarmat lang iti training, skills assessment, kan certification, entrepreneurship, livelihood, kan dadumapay a government services. Ang pinaka main objective ng WACO or yung World Cafe of Opportunities is that to bring opportunities closer to our TVET graduates and job seekers. So instead of going from one office or company to another, example dati pag trabahuan they can now come to the WACO and explore the different opportunities in one place. Karaman kadag iti employers api maset iti WACO, kadag iti adda iti minas, mall, kan kumpanya abroad. Aktibidad daytoy apasat iti gakat ti TESDA, ipayandag iti addaan iti skills, iti trabaho kan pagbiyagan para iti nasaysaya at amasakbayan. Dumanon mat iti 13 a job seekers ti hired on the spot. Manipot iti 100 free a nag-apply iti trabaho. Nasarok 300 a job vacancies ti naijaya ditoy. Ti panakaisangkat iti WACO iti Mountain Province ket basat pay lang iti nationwide a panagrambak iti 32nd year anniversary iti TESDA. Maangay mo ti World Cafe of Opportunities sa J. Abra inton August 25, Kalinga inton August 26, Ifugao August 26, Apayo August 27, kan Baguio August 29. Nasurok 12 million pesos na ilista at danyos kadagiti irigasyon iti Cordillera. Ken sumagmamano a pagagasan iti Cordillera na nakailista iti danyos kapu iti bagyo ken habagat. Dagita kinadua pay adamag iti rehiyon
Isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti inisyal a report ni National Irrigation Administration Cordillera na surok 12.3 million pesos tinailista a danyos kadagiti irrigation iti rehiyon kalpasan ti panagdalapos ti bagyo ken habagat. Gapo iti dayta naapektaran ti nasurok 2 agasot nga hektarya ti daga ken nasurok 6 agasot a Mannalon. Kaadwan kadagiti naapektaran a communal irrigation systems ket iti Abra, Benguet ken Mountain Province. Talo a paggagasa na 4 regional health units ken 20 a barangay health station tinai-record a nadadaol iti rehiyon gapo iti nagtipon nga epekto ti bagyo ken habagat. Kabayatan iti monitoring ti DOH Cordillera nakaipaayda iti medical consultation kadagiti nasurok 300 a pasyente a nakapasar iti respiratory tract infection, hypertension, fever, sakit ti ulo ken panateng. Nangipatungpal iti panagsukimat ti DPWH Task Force kadagiti flood-prone areas iti Apayao babaen iti Oplan kontra Bahati probinsya. Naadal metlaang dagiti posible nga interventions pakairamanan dagiti panakaipatungpal ti dredging kenda dumapay a flood control measures. Nangipasdak ti Department of Agriculture Cordillera iti help desk iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center ken La Trinidad Vegetable Trading Post iti La Trinidad Benguet. Addang daytoy para iti monitoring iti presyo, disposal kadagiti nateng, panagunag ken irurwar dagiti vegetable trucks ken iti pakabukla na sitwasyon dagiti dadakkel a trading center iti Benguet. Mabalin metlaang agkidaw iti assistance ken amwen dagiti tulong a mabalin a maala dagiti Mannalon nga apektado itagtultuloy panagtudtudo iti nasao a help desk. Kabayatan na, nasurok 400 a baboy tinapektaran ti African Swine Fever. Ang nagresulta iti panakapukaw ti 7 million pesos a livestock iti 3 a munisipyo ti Benguet. Iti report ti Provincial Veterinary Office. Nai-record agiti ASF cases ijay Itogon, Sablan ken La Trinidad manipod idi June 29 aging August 11, 2026. Kagidan iti dayta, naprobaran meton di 2 million pesos para iti indemnification kadagiti naapektaran a hog raisers. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. 10,000 a relief goods para kadagiti umili iti Pangasinan maisagsagana. Force evacuation and relief operations iti probinsya manarimaan. Kabayatanan nasurok 120,000 na ubing iti Ilocos Region na bakunaan kontra measles rubella. At a report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Nangipatungpal iti validation ti Department of Agriculture Region 1 kadagiti agricultural damage na i-record iti Ilocos Region manipod iti naglabas a bagyo ken habagat. Iti laeng La Union nasurok 81 million pesos ti initial na i-record kas agricultural damage. Nailista pa iti ahensya ti nasurok 500 rice farmers nga apektado, 74 a corn farmers, 393 a high value crop farmers ken maysa a livestock farmer. Nakitarip nung ti lokal a gobyerno ti Luna La Union iti Metropolitan Manila Development Authority tapno pagsaritaan dagiti addang para iti ad-addaapan nakapapigsa ti flood control ken traffic management iti munisipyo. Iti taripnong natalantan dagiti mabalin na maipaay ti MMDA at tulong iti Luna ken naibinsa-binsa dagiti programa da para iti flood control, operasyon ken maintenance dagiti pumping stations, panagaramat iti mobile pumps ken panakaipatungpal kadagiti programa a bayanihan sa estero. Natalantan metlaeng ti panakaisakad ti konsepto ti maysa a sponge municipality para iti napinpintas nga addang ti panakaurnong wenno panakasusup ti danom ti tudo tapno maksayan ti pangtati layos iti lugar. Nagtitinulong dagiti empleyado ti provincial government ti Pangasinan para iti repacking ti 10,000 a relief goods a maiwaras kadagiti pamilya nga apektado iti kalamidad. Kagidan iti dayta, agtultuloy ti panakaipatungpal ti rescue operations ken force evacuation. Agtultuloy metlaeng iti panakaidanon ti relief items kadagiti residente nga apektado iti layos gapu iti agtultuloy a panagtudtudo iti probinsya. Dimano nun iti 27% katukad tinasrok 120,000 a target population dagiti ubing a nabakunaan kontra iti tigdas ken rubella iti entero a Region 1.
May basar iti age group, nasirok sa nga 10 aribo dagiti nabakunaan nga agtawan iti 6 aging sa nga 12 abulana. Nasirok 22 aribo met dagiti agtawan iti sa nga 13 aging 23 abulana, bayat ang nasirok 80 may sa aribo dagiti agtawan iti 24 aging 59 abulana. Iti tunggal probinsya, nasirok 22 aribo iti Ilocos Norte, sanga 10 aribo ken 7 gasot iti Ilocos Sur, sanga 10 aribo ken 5 gasot iti La Union, ken iti Pangasinan nasirok 56 aribo, bayat nga iti Dagupan dumanon iti nasirok 2 aribo. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian. Impanakal dagiti mangalap ijay lapas abra ti kinapatag ti panagtarakan iti lamas kalpasan ang nakaoror ti maysang asosasyon iti pondo babaan iti tulong ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Agipadamag ni Christian Alister Tubadesa ti PIA Cordillera. Naselebraran iti aldaw iti panagkalap sa Barangay Bulilapas ngayon dalwan dagiti miyembro iti Progreso Lapas Fisherfolk Association. Naangay iti seremonyal at tilapia harvest kas pakaimatangan iti bunga ti tulong ti gobyerno kadagiti local fisherfolk. Personal nga natenderan ni Lapas Mayor Nina Bernos iti naangay nga harvest festival iti Barangay Buli, agraman dagiti daulo iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ken partner agencies. Enyebkas iti Association President Sedfrey Vizcarra Siganay iti panagyaman na iti LGU ken BIFAR, anang tulong kadakwada ang makaurnong iti pundo nga agserbi at tulong kadagiti miyembro ken dagiti familyada. Dakkel unay nga tulong kanyami dito tilapia sir. Ta idi in kami pay sursur ti kuadi takarkarayan ti sidami. No kas di ngawan maalami anu samin di adda nga naten. Ita in kalaang mga ladjipis pamon. At the same time, kumit-kita ka pa yun. Sigun kinisaad Program Area Coordinator for La Paz, Marcelo Pascual, agarup 700,000 pesos itinaurnungen iti asosasyon, ket detoy itinusarda, anang rugin iti negosyo da. Meron pong progress dun sa association kasi as of now po, yung gross income po ng association pumapalo na po sa 700,000 pesos at meron na po silang for the past 6 cropping or 5 croppings po, meron na po silang na-accumulate na almost 6 metric tons po na production ng tilapia. Tisaad program ket may sakadagiti kang runaan na programa iti gobyerno amang tultulong kadagito organized ken marginalized fisherfolk associations, babaen iti inputs kasi iti fingerlings, feeds, fishing equipment ken trainings. Manipod dito'y Abra, Christian Tubadesa iti PIA Cordillera para iti Pagilian. Nabaligiti panakarambak ti Linggo ng Kabataan 2026 sa Jay Kiangan Ifugao. Iti suporta ti First Ifugao PMFC ken na dumaduma nga ahensya. Timulong da iti paripatumpal iti obstacle course para kadagiti agtutubo iti Kiangan Central School. Ditoy si Mango dagiti agtutubo kadagiti karit anang subok pa iti kinatibker, teamwork, disiplina, kinatured, ken kinapingat iti panagayayam iti obstacle course. Simuportamot lang iti aktibidad dagiti kamang ti Kiangan Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection, Kiangan Youth Development Office, MDRRMO, ken ti SK Federation of Kiangan. Ti aktibidad ket adaan tema ay Youth Advancing Multilateral Cooperation through Technology and Partnership. Pudno unay nga wan ka parisiragsak amarikna, iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Manipod kadagiti handwritten letters ken landline phone, agingga kadagiti smartphone, social media ken artificial intelligence, dakkel ti nagbaliwan ti wagas ti panagbiag ken komunikasyon ti tattao iti lubong, kabayatan ti panaglabas ti panawen. Anya kadi ti nagbaliwan ti silent generation, agingga ita a generation alpha. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Manipod iti silent generation aging ga iti generation alpha, di makkel ti tunggal kapututan iti lubong.
remusing dagiti kadaanan awagas manipod iti kabarawan at teknolohiya, nagbaliw a kultura, manipod iti atidog a lifespan, aging nga imababa, limawa ti pamilya, kin nagtulid ti panawon anang bukal iti kagimunga. Tunggal henerasyon a lumabas iti lubong, adadag iti katukad na akababalin ti tao, pakasaritaan iti ekonomiya, politika, edukasyon, siyensya, ken teknolohiya, karaman, ti didigra. Rugyan tayo iti silent generation, kaadawan na kadagitoy, ket nayanak iti nagbaetan iti 1928 ken 1945, maawagan da adda traditionalist. Natudingan da a disiplinado, tradisyonal, managteppel, napnuan respeto kadagiti adda iti turay, napudno ken natibker. Itatawon, kaduan na kadakwada ket nataangan wenno maibilang da a lolo ken lola. Dagiti dadduma ket nadanon da iti 100 years old. Bayat nga adda ti 90, ti tawon dagiti dadduma. Sumaruno dagiti baby boomers, anayanak manipod 1946 aging ga iti 1964. Maawagan da ada builders. Nayanak da iti panawon ti may kadwa a gubat sa ngalubungan. Kalpasan ti gubat, napasaranda ti makuna a well-concentrated, transitioning economy ken agpanuray kadagiti landline, surat, ken face-to-face a komunikasyon. Iti Pilipinas, dagitoy a henerasyon ti nakalasat iti martial law period sipud 1972. Kadawyan a nagagat dagitoy a henerasyon. Iso a naawagan da kas hard worker. Nagpanuray da iti pananggunod iti achievements, family values, ken stability. Ado kadakwada iti agtawan iti 70 aging ga 80. Si maruno ti Generation X, nayanak da agarup 1965 aging ga iti 1980. Maawagan damat nga da independent generation. Dimakkel da iti panawon ti panagbalbaliw manipod iti offline world aging ga iti digital age. Gagangay amay lasin na gitoy kas practical, self-reliant, skeptical, ken adaptable. Makuna a career-oriented daytoy a henerasyon. Ita, agtawon da iti 50 aging ga 60. Kalpasan na, dimtang dagiti millennials wenno Generation Y. Makuna a the digital transition generation. Nayanak da iti nagbaetan ti 1981 ken 1996. Napatasan dati transition manipod iti tradisyonal at teknolohiya ken ti panayam ammo iti internet, smartphone ken social media. Masansan anasanay dan iti makuna nga adaptability, collaboration, self-expression ken tarigagay iti work-life balance ken meaningful experiences. Agtawon da ita ti 30 aging ga 45. Sumarunumat ti Generation Z, anay pasngay manipod 1997 aging ga iti 2012. Maawagan, kas the connected generation. Daytoy a henerasyon ket dimakkel nga adaan iti smartphone, social media, ken instant nga access iti informasyon. Aggargaraw da amang ipaay iti napigsa patag iti authenticity, self-expression, social awareness ken digital communication. Ken ti Generation Alpha, the AI generation. Sa pasap at tumukoy kadagiti ubing anayanak manipod 2013 aging ga 2024. Dimakdakkel da iti aglawlaw nga adaan ti smartphone, tablet, artificial intelligence, online learning, ken highly interactive digital content. Nupay kasta, gaputa ado pay lang iti ubing, rumangrang ay pay lang tinapaot nga emosyonal, ken kababalinda. Agtutubo dagitoy a henerasyon iti agdama. Ti panakayanak iti partikular a henerasyon ket kadawyan a basaran iti personalidad, emosyon, wenno kababalin ti maysa a tao. Ngem, saan nga agpanuray daytoy asapasap gaputa adu ti mangbaliw iti kababalin ti tao. Kas iti uneg ti pamilya ken iti ruwar ti pamilya asukugan ti bukod a kultura ken tradisyon, ekonomiya ti pagilian, ken linteg. Amuyo pay kadi nga addan ti awag kadagiti mayanak to iti masungad a henerasyon. Maawagan da kas Generation Beta, anayanak sipod 2025 aging ga 2039. Anya nga tamat ti agururay agasat da iti lubong. Nalabit da tayo a henerasyon iti millennial. Maabutan tayo no kasano damet nga imatunan ti lubong. Dagitoy a henerasyon ti pagrukudan iti kinaandor ken disiplina nga ikutan ti maysa a tao. Tunggal henerasyon adda bukod da nga strengths ken weaknesses. Ti saludsod, anya tila nga ti lubong ti Generation Alpha intun na taangandan. Posible adita a panawon, awanan ti kaaduan anayanak iti silent generation ken baby boomers. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Kaya
ti word of the day taytan nasurok kay papananarayto ket mahigit iti Filipino ken more than iti English. Kabiata na papagayam kahit yung katitimadan iti natibker ken di kalidad nga outfit an aramid baban iti inabel a Cordilleran attires. Jaya ti Avalines Handloom Woven Products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae ken lalaki mapaubing ken nataangan. Mabalinbat ang maaramat dagito iti anyaman nga okasyon. Kadagiti mga yat nga ag-order wenno agpaaramid, bisitahan lang ti Facebook account nga Avalines Hand Woven Products. Una i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman manihar na ito ni Miss Avelyn Calag. Saan kayo nga agbabay kakailyan, gaputakon na dagarudan, wear our weave with pride. Para iti kanayunan at detalye, kitaan tinaka-flash iti screen tayo. Kalpasan mo, tikang runa na damag, padaanan ti PTV News Mindanao, nga idanon ti PTV Davao alas 5 impunto, inton madamdama. Dahita ti pakabuklan, dagiti kang runa na damag, itangal daw, shock ni Jordan Campana. Indan mi kada kayo dagiti nababara, kompleto ken napapatag nga impormasyon, shock ni Ana Sunduan. I-like, i-follow ka subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken iti YouTube. Aging gamanan inton bigat. Padaanan Lunes aging kat Biyernes agrugi ti alas 4 ti madem. Para iti umno husto ka na listo at damag. Dakabi, di mapagpiaran. Dahito iti Kang Runa na damag.